Listo muchachos, llegaron los audífonos B8. Tenemos nuestros audífonos. En la parte inferior tienen el botón de encendido. Ahí tiene su pantalla de control. Vamos a subirle el brillo. Podemos escoger el fondo de la pantalla de bloqueo. Podemos convertir la pantalla en una pequeña linterna. Tenemos hora, fecha. Vamos a hacer la conexión de nuestros audífonos al celular por medio de Bluetooth. Encendemos Bluetooth en nuestro celular. Abrimos la caja de nuestros audífonos. Aquí los tenemos, B8. Le damos vincular. Permitir. Y ya tenemos vinculados nuestros audífonos B8. Vamos a dar algunos comandos desde la pantalla. Aquí podemos buscarle el audífono. Ahí comienza a sonar una pequeña música en el audífono. Nos va a ayudar a encontrarlos. Podemos desde la pantalla de los audífonos controlar algunas aplicaciones. Podemos ir cambiando el reel, dar me gusta desde los audífonos. También podemos ir a la opción de cámara y tomar fotos utilizando nuestros audífonos. Podemos montar el celular en un trípode y hacer uso de los audífonos para la toma de la foto. Ahí lo tenemos. Y pues obviamente el control de música. Aquí tenemos nuestro control de la música. Podemos pausar. Ahí estamos manejando todo desde la caja de los audífonos. Y los audífonos están a tope de volumen. También tenemos el control de volumen desde la pantalla. Ahí vamos bajando volumen, subiendo de nuevo. Tenemos dos modos de control de sonido ambiental. El primero es la cancelación de ruido. Con esto vamos a cancelar todos los sonidos que tenemos a nuestro alrededor, lo que nos va a permitir escuchar más claramente y a un menor volumen nuestra música o nuestros audios. El segundo modo de sonido ambiental es el modo transparente. En este modo de sonido vamos a poder escuchar todos los sonidos a nuestro alrededor sin la necesidad de quitarnos nuestros audífonos. Tenemos ecualizador. Tenemos modo de sonido raw, pop, classy, jazz, estándar. Podemos colocar una alarma desde acá. Y el brillo, idioma, ya todas las demás opciones que ya hemos revisado. Aquí los tenemos. Color negro con este marco plateado. Y oiga eso como suena de bueno. Bueno, ya cuando vamos a dejar de usar nuestros audífonos, los regresamos a la caja. Cerramos la caja y en la parte inferior volvemos a presionar el botón para apagar la caja y ahorrar batería. Listo. Ahí quedarían hasta nuestro próximo uso. Tener en cuenta que si los audífonos están descargados, la caja necesita estar encendida para cargarlos. En este momento el audífono L tiene el 100% de batería y el R tiene el 93%. Y aquí tenemos el indicador de
la batería de la caja. En este momento está en 92%. Por acá tenemos el indicador de conexión a Bluetooth, que se acaba de pasar de rojo a blanco. Indica que ya tiene conexión con el celular. Y por aquí tenemos la hora. Los accesorios de nuestros audífonos tenemos nuestro cable de carga tipo C, 4 gomas de repuesto y nuestro manual.